Nyob zoo ib tsoom saib txhua tus, ntawm no kuv yog Tooj Tsab Yaj, ces kuv yuav los qhia kawm thaij duab thiab thaij video saum koob thaij no rau peb sawv daws na. Yog leej twg xav los kawm ces los na. Ces pib ua ntej ces kuv yuav los qhia thaij duab ua ntej, tag thaij duab lawm ces kuv mam li qhia thaij video tom qab na. Peb los kawm thaij duab ua ntej na. Ces thaij duab no ces kuv yuav siv lub koob thaij no yog lub Sony na, thiab lub lens li no. Ok, thaum yuav ua cas kom thaij tau duab ces ua ntej ces kuv los qhia peb rho koob thaij tso na. Ces koob thaij ces yooj yim xwb, hle kiag lub no, tas ces hle kiag lub no thiab, hle lub no thiab, thiab tsom tau duab. Ok, tas lawm ces ob lub no na, lub no lub lens thiab lub no lub body, ces muab dhos ua ke li no. Saib na, dhos ces pom lub dawb dawb ntawm no, qhov dawb dawb ntawm no na. Lub pob dawb dawb ntawm no thiab lub pob dawb dawb ntawm no yuav tsum sib nyob ua ke na. Ok. Ok, thaum twg nws nrov qawj kiag ces tau na. Ok, muab kom tawm lub no thiab. Li no, tas ces li no. Ok, tas li no ces yuav tsum tau muaj roj thiab na. Tas ces yuav tsum muab roj rau thiab. Roj ces qhib li no xwb. Nyob ntawm no, nias kiag lub no. Ok, ces roj dhos kiag li no mus thiab xwb. Nias kiag no, tau na. Ces kaw li no. Ok, tas no ces peb dhos tas li no ces peb yuav qhib koob thaij yog qhib lub no na. Puas pom? Li no, qhib koob thaij lub no na ces peb muab ntswj kiag los tom no xwb na. Ntswj kiag li no. Ok, ces nws qhib tau li no lawm ces nias kiag lub hauv plawv no. Ok, ces tawm na. Ok, tas ces yuav kom thaij tau duab ces peb yuav tsum tau dhos daim, peb hais lus Nyab Laj tias daim thẻ nhớ. Ces dhos ntawm no, qhib lub no, lub no qhib li no tas ces ntswj los tom no. Li no na, tas ces dhos li no. Ok, tas ces rov qab li no mus. Thaij duab ces yog qhov no na, ho yog thaij video ces yog qhov no. No yog thaij video, ntawm no yog thaij duab. Ces yus xav thaij deb thiab ze ces yus nqus kiag lub no xwb. Nias lub thaij duab ces lub no na, thaij duab ces nias kiag lub no xwb. Li no na, puas pom? Piv txwv kuv nias kiag no. Nias kiag no ces tau kiag duab na. Yog tias thaum thaij tag lawm ces peb yuav muab hle khaws cia, ces ua ntej ces peb yuav tsum tua koob thaij tso na, ces tua ces ntawm no xwb. Nias kiag lub no, qoj kiag lub no ces tua kiag tuag kiag na. Thaum tuag lawm ces rov qab los muab khwb li no, tas ces yuav hle lub body thiab lub lens no khaws cia ces nias lub ntawm no na. Kuv nias kiag ntawm no ces kuv qoj kiag lub lens maj mam thiab xwb ces rhu kiag li no. Tas ces muab lub no kaw cia. Lub no kuj ib yam. Lub no kuj ib yam. Ok, yog koj ntsib teeb meem nyob rau ntawm thaij duab thiab thaij video ces comment los rau hauv qab no na, los yog hais tias sau ntawv thiab hu xov tooj ncaj qha tuaj rau kuv na, ces kuv txaus siab pab koj txhua lub sij hawm. Ua tsaug.